ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីដោនអានវៃស្រុនគម្រោងដីឡូនិងផ្ទះល្វែងឥឡូវនេះយើងក៏លេចទៅខេត្តតាកែវវិញម្ដងតើនៅខេត្តតាកែវមានរឿងអ្វីកើតឡើងព្រោះខេត្តតាកែវតែងតែផ្លាច់ផ្លាច់បាទគឺមានចវាយខេត្តអតីតចវាយខេត្តជាប់គុកទៅអតីតស្នងការរងក៏ជាប់គុកទៅមានផ្លាច់ផ្លាច់ច្រើនឥឡូវគេកំពុងដូរសំណុំរឿងឬក៏មិនមិនដឹងមិនឃើញរឿងមួយផ្លាច់បាទហើយយើងកំពុងទៅស៊ើបណាឥឡូវនេះឥឡូវខ្ញុំយើងក៏និយាយរឿងលោកឡៃវណ្ណៈហ្នឹងបាទយើងនិយាយរឿងក្រុមហ៊ុនវិញម្ដងក្រុមហ៊ុនវិញម្ដងក្រុមហ៊ុនវិនិយោគផ្សារព្រៃសណ្ដែកបាទពលរដ្ឋថាតំណងជាអត់ខួរគិតលេខបាទបាទអត់ខួរគិតលេខទេណាបាទបាទអញ្ចឹងចាំមើលយ៉ាងណាបាទក្រុមជីវករដែលធ្លាប់មានតូបលក់ដូរនៅក្នុងផ្សារព្រៃសណ្ដែកចាស់ស្រុកត្រាំងនៅតែមានការតវ៉ាជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុនវិនិយោគផ្សារដដែលទោះបីជាមានការសម្របសម្រួលពីលោកអ៊ុចភាអភិបាលនៃគណៈអបាខេត្តតាកែវជាច្រើនលើកច្រើនសារយ៉ាងណាក៏ដោយក៏លោកប្រធានផ្សារមិនយកទៅជាស្ដាប់ដដែលបាទអញ្ចឹងប្រហែលជាគាត់យ៉ាងម៉េចទេហើយអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋអះអាងនិងអាជីវករអះអាងនោះគឺថាលោកប្រធានផ្សារវិនិយោគផ្សារព្រៃសណ្ដែកហ្នឹងគាត់ពីមុនគាត់បានសន្យាថាតូបអ្នកណានៅកន្លែងណាគាត់ធ្វើឲ្យប៉ុណ្្នឹងវិញបាទទំហំប៉ុណ្្នឹងនៅកន្លែងណាគឺនៅកន្លែងនោះដដែលប៉ុន្តែការសន្យានោះគឺគាត់អត់គោរពបាទហើយចំណែកឯប្រធានបាទលោកនួនសុធានេះគាត់ជាប្រធានមន្ទីរសយដីនិងនគររូបនីយកម្មសំណង់ក៏គាត់បាននិយាយដែរថាផ្សារព្រៃសណ្ដែកនេះពុំមានលិខិតអនុញ្ញាតឲ្យសាងសង់ទេបាទបាទហើយទំហំផ្សារហ្នឹងទំហំតូបបានសន្យាថាពីមុនអ្នកណាប៉ុណ្ណាគឺនៅប៉ុណ្ណឹងដដែលបាទហើយអ្នកណានៅកន្លែងណាគឺនៅកន្លែងនោះបាទប៉ុន្តែដល់ពេលសាងសង់ហើយនេះបែរជាពីមុនទំហំតូបបាទទំហំតូបផ្សារគឺ6ម៉ែត្រគុណ6ម៉ែត្របាទឥឡូវបែរសង់រួចមានតែទំហំ2ម៉ែត្រគុណ2ម៉ែត្របាទ2ម៉ែត្រគុណ2បាទហើយតម្លៃគឺនៅយក1500ទៅ1600ដដែលបាទមិនមែន5ទៅ600ទេបាទអញ្ចឹងសួរថាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងហើយបានប្រជាពលរដ្ឋនិងអាជីវករទាំងអស់គាត់ថាអ្នកវិនិយោគផ្សារព្រៃសណ្ដែកហ្នឹងគាត់អត់មានខួរគិតលេខទេអីព្រោះពីមុនបានសន្យាថាតូបប៉ុណ្ណាឲ្យប៉ុណ្ណឹងដែរហើយតម្លៃគឺអត់មានការប្រែប្រួលទេគឺថាពី1500ទៅ1600ហ្នឹងណាក្នុងតូបដែលថាបានសន្យាហ្នឹងប៉ុន្តែលក់ជូនតម្លៃតូបបាទមួយតម្លៃ500ទេ500ទៅ600ដុល្លារបាទប៉ុន្តែដល់ពេលសង់ហើយបែរជាឡើង1000ជាងនឹងហើយតែចំណុចវិវាទទំហំតូបតោទៀត6ម៉ែត្រគុណ2ម៉ែត្រពីមុនឥឡូវទៅសល់2ម៉ែត្រគុណ2ម៉ែត្របាទហើយតម្លៃតូបឡើងទៀតតូបឡើងទៀតហើយគ្មានការអនុញ្ញាតឲ្យសាងសង់ទី1បាទបាទប្រជាជនធ្លាប់រស់នៅលក់ដូរមិនក៏រស់ទៅបាទក៏ប៉ុន្តែត្រូវបានអីអ៊ូចភីនេះហ៎បាទជាអ្នកដំណើរការសម្របសម្រួលហើយជួច្បាប់សាងសង់នៅឯណាអ្នកណាគេសាងសង់បាទហេតុអីបានជាលោកនួនសុភាបាទលោកនួនសុធានួនសុធាហ្នឹងគាត់ប្រធានមន្ទីរណាប្រធានមន្ទីរគាត់ថាគាត់អាចដឹងផងអត់មានច្បាប់អត់មានច្បាប់អញ្ចឹងបើអត់មានច្បាប់សាងសង់ឥឡូវឲ្យលោកទៅធ្វើយ៉ាងម៉េចក្នុងនាមលោកជាប្រធានមន្ទីរដែនដីនគររំនីយកម្មនៅសំណង់នៃខេត្តមួយទាំងនោះបាទលោកគិតយ៉ាងម៉េចឬគិតថាឲ្យសាងសង់ហើយហើយអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលរបស់គាត់មាន6ម៉ែត្រកាលមុន6ឧទាហរណ៍ថា6ម៉ែត្រនោះ6ម៉ែត្រចុះបាទក្នុងម្នាក់ឥឡូវធ្វើម៉េចទុកឲ្យគាត់បោះណាយើងអត់យល់អត់យល់ថាអ្វីដែលអស់លោកកំពុងតែដឹកនាំនឹងធ្វើការក្នុងតំណែងរបស់អស់លោកធ្វើអីបាទអស់លោកក្រុមអស់លោកមានក្នុងមួយខេត្តហ្នឹងមានសូយោដីប្រហែលអ្នកហើយកំពុងធ្វើអីហើយគេសាងសង់ឲ្យលោកអត់ដឹកនេះហ៎គេសាងសង់លោកនិយាយថាលោកអត់ដឹកហើយគ្មានច្បាប់អស់ហេតុអីបើគេសាងសង់ហើយបើគ្មានច្បាប់ធម្មតាមានច្បាប់ហើយបានចេញការសាងសង់អនុញ្ញាតឲ្យការសាងសង់ឬក៏ទម្លាប់អស់លោកទៅចរិតរបៀបហ្នឹងអត់តមានច្បាប់សាងសង់សិនអាហ្នឹងគាត់ការដាក់ស្នើសុំឲ្យសាងសង់ហើយបាត់អត់តរួចអត់តបានចេញបាទហើយបង្ករឿងកើតឡើងហើយតែឈឺក្បាលប៉ុន្តែអស់លោកខ្ញុំគិតថាអស់លោកមិនឈឺក្បាលទេអស់លោកសុបាយអេឆ្លួយឆ្លួយទៅយកទៅលុយអញមកហ្នឹងហើយមានក្បួនហ្នឹងបាទចောင်းនឹងហើយបាទខ្ញុំតែតែនិយាយថាអង្គើពុករលួយបាទ
bà sân chia để cho đo sai của Việt nâng mình trong ban phò và giáo bà đo sai cái việc luôn bà bàn tay bơi này đo sai của Việt tiêm tia vô và giáo hai cứ đồng trái đi mà đi chánh bà hãy giấy cái đó bỏ xa bỏ hạp bị ở kia rồi bây giờ màu khai tờ cao nó cứ khlang món xong bây giờ cài phụ nông cho đấy bà ở lớp cơm hôn nâng lúc bây giờ cơm hôn nâng cứ mua cơm hôn khen Yari Development Investment bà chân cầm hôn nâng ấy có mà hệ mìa mà lại bà xong ọt sẽ bắp ở nhà thợ hiện phở bà xong này giá thả tốp chắc bà bắn áo nếu bà bắn năng đây bà bắn năng cả lái nà nơi cả lái năng bà hát đầm lái cứ lụa mình ai lươi bị pram rối tới bà môi rồi là tì bà hay đó là bê chạp đám lụa mồi bọn pram rối tới bà bọn bà môi rối hay tốp nên sao đẹp bì mai bốn chỗ bà ý có thay nó thu thay mà lấy ta nè na cái sọc chất lúc ba tẹt kê tầm hôm bị thục bị môn mắc cái tẹt lọt nơi tẹt đọc mát đọc pê lộ ai mà chặt chay ở kia tập pi mát anh ấy nè na sọc ấy cô hay tầm lái lái xoay tiết đồ giọt miên khua mà chè chè hay là anh chè anh chè hay là anh bài chan cả anh ấy cái gì bài chả lâu cả anh nồng hay lúc áp bị bác hai cái chân này lúc kia lúc có chân chỉ bị sát ra cha đã đây bà lúc chơi con lấy ở chơi con lấy ở chơi con lấy vậy vì muốn cái bà môi mai con bà môi vậy à mày lấy con pì con pì à à anh muốn pram rồi thì bà môi rồi hay lấy mày làm mà con pram rồi con môi rồi à ý mà bị gì bà rót sắt đập bàn đó à chỉ có cái chỗ nào cái chân nào tàu bọc kia vì muốn bà man ấy bà man luôn vận tài dương thế để xong việc chỗ luôn bà đọc về chân cái ao viên dốt là sao miết ca son là già bà tô bà mán cái ao bà phân ở đây đầm lấy mình ao lương bị phạm từ mùi rồi bất tại đọc về luộc xong hói tốt bài sau tập tập pi mai quân pi mai việc bắt ở buôn mai bà hay đầm lấy lá cua tiền ta để na cái sọc chất nhưng cái tôi hay không niêm luộc chia cái này à bạc hẹn có luộc mình 300 sản phẩm rồi chưa ăn xa đấy bà luộc tôi dùng đó dùng luôn mà pon chia tiết cọ tránh này bữa luộc mình a khát luôn bà hai cái nạn cam mà cam xa nè nè viên dục xa nè mà à khách sơn giá chắc về cho mày khách sơn giá chắc cái ta sang sóng tàu bắc kê và panan nơi panang đái này Lúc. Hay mình ở rộng cao ta ra ngay vậy vấn đề lớn đi à chúa cha chúa cá à chúa cha miền việt từng miền à chúa thay hay xua kê sóc chất ấy nè à mà đứa cha thọ miền tàu nắng bài chợ miền hay dương tới sầm rọ sầm rùa ấy sầm rọ sầm rùa mấy cái ọt phải giáo tay bởi dương đọc sai mình chưa được thua luôn bà công căn chương nè viên dương bởi lúc căn chương viên dương chẳng đánh bị chia tua rót chẳng đánh nhà chi có căn chương tư phần tay bởi căn chương nè viên dương bằng plan nhà chi có kiểm soát thế nó miên rương ra vậy miên rương ra ta bảo đảm chưa có bà đỏm chân phía chờ nó rõ ngay cái dương ấy dương lùi được bật mọt bà bạn tay ở lúc cũng lệch hà ở lúc ngọp tới ở dấu từ tam tê và này thì năm sau bậc cả hai trăm chẳng bà ngọp tới ở dấu lui từ tam tê ở dấu miệt bạn từ tam tê cứ dục tại môi cốt ai từ tam ban cứ kết để vô nông sẽ lấy thay đồ bỏ ở lúc tại bảo dân chỉ ở lúc thôi là việc đi bà nông thời tầm nay ghê ai nhầm chưa thành chăng ai tầm nay phụ xá mò sói nào nhầm đẹp tư hô chất đấy lúc đó chúng hô chất toàn nguyên nè online mà chấm luôn làm website mà chấm luôn thoát quả miên sai quả miên thà ô cầm hôn cái áo cái chao bố thà cầm hôn nó thưa bạn là ó này lục ơi lục trẻ trẻ thì thưa bạn là ó na thưa bạn là ó na thưa lơ tập này phải chia bộ rót hay mà thưa chăm bom ôn bà nhiệt mất là bao lục online ấy nữa nâng online ấy nó sẽ bài chết ớt để cái vô tốt nữa hả ô thì họ là tôm nó thưa làm lay rồi mơ đồ la nà cốt hay kì vô tô luôn tập bắt alo online ý cầm hôn kì thư lo nà mà kì mà vô mà tô bong phôn nhóm kì vô tập bắt hơi chê lúc bây giờ bà sân chia tha song tà hơi nà tha kì môn trò ban bỏ phải chia bỏ chi có quạt của mũi mai côn của môi lấy tha so tà pi mai côn pi mai cho vận tay đầm lấy ao về cho máu lê anh ấy đầm lấy côn mà bán nó cao là tiền pi pi phải ám hối tôi của mũi hối làm đâu mà quan phải ám tôi mà quan của mũi tiền làm mà quan tiết đầm lấy tôi thì môi đúng không bữa tầm hôm tôi hói cua tà tha đầm lấy phải ám hối lóc cho tà thầm mà rồi máu mà rồi tao anh ấy kêu tà to ba tại tiết chơi pe chơi chơi mấy dương thom đa dương thử che ca nghe và chơi cái tê phơ sang son nó dương thử chậm nai với chậm nâu lại hai bờ sân là dương trong ban dù một vài nhà môi chia bờ rót dương thử kích bị ca dù một vài nhà môi chia bờ rót hai bờ sân là dương trong ban pi bị chia bờ rót máu tôi dương thử bị xa môi bà cứ sân là xong thả lời bom bổ nan ở nhà tôi dương thử ở chợ đàn mang tên
chẳng bao bọn anh nhạt đã xong tốt này à lâu tốt bọn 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 mùi mát nhầm xong á nên sau đã bị mai là đâu việc đa là nè hay nhầm vô tầm lấy đam mà pram rồi tôi có mùi rồi ta ok nó ngon nâng à chứ là con nâng vô bỏ mày nâng này bà cầm nứt nhầm dây có bìm sao khóc mà đấy vô dựng mình khu cực lấy bà khu cực lấy công công thưa là biết khu ọt chắc cực lấy khu cực lấy quạt chết kết na công tác quạt ớt na quạt chết kết mà đi thang sóc chết ao kết kho đã bay châu mấy kết kho đã bay chân nhỉ nàng ấy kết nối mình tray mà dùng luôn chạm cái kho na sóc chết chạm ở ban và sao chương chạm ở ban đó chạm bán chạm 300 nè đại ăn miên ấy phong hay tay thư ba phân nhiệt tiệt rồi lót phân nhiệt tiệt hay ao phân nhiệt nhẹ nè phát đặt mê đầy khi thạc kê mình phóng phóng mê thư vi mà kì ọt ấy sọ cháu kì cử nhiên à kì ọt ấy sọ cháu kì sáng say sáng say ai giờ bị sáng say thì họ là kì sáng say đã mà đại lộ nhầm sáng say vậy anh chuột đầu cử nhiên nhầm sông chập thưa cái sáng say cả sợ bài chết đấy mà sợ kì sáng say mà đại lộ ai mình và anh ấy còn ọt khóc đấy đấy chẳng bàn đây chẳng bàn thi chẳng bàn xa khơi chẳng chả bị vọt ắt tinh kê bà tên là buông kê à lấy chẳng bị vọt nè nâng cô đau bằng ôn miên phẩm án màu bằng năng mạch màu thì bằng tam năng tàu nè ta bất đây bao kê sắc kê bay chạy đầy xài nâng nông nền lụa nâng mà đông nâng đó bê khơi bị chia chân nâng chô ruộng lụa đô nâng co co tới vì cái hào chùm nhiệt chùm mật tới vì tao chỉ miên nằm lái chạp đàm thời giờ đặc thù lại trong bàn bọc cái khóc bị cách sân ở nhà bây giờ bị chia đang chia à chỉ có quạt lọc cọ bạn chẳng khóc chẳng xôm ao lục ôi phía không nghiêm chia áp bạc hẹt bà lục chọ cái chọ bàn tha và potter bà chả đong tơ bàn lục chơi bà hay pro tha không lúc lục chia ấy thiên cầm hôn không tiết à thế mẹ để lỗ ôi phía quạt chia cái này áp bạc hẹt thì áp bạc hẹt đấy bà hay thiên cầm hôn xây nó thế hay sau bây giờ lô bà thêm tí nâng lô nuôn sổ thiên nâng quạt bàn giấy đai tha sầm đóng nâng xong ọt chế bạp tê ọt chế bạp lô mân tây cho đo xe ấy ọt chế bạp tê cho lâu bà mân tây cho đo xe ấy bữa đang ọt chế bạp tê xong khô cao rình tê cho lâu bà hay đấy bàn giấy hoàn nâng ọt chế bạp ọt chế bạp tục cho nó chờ hay tục ai bì chê bó rõt nâng đọc xa rai hộp xa lụm bàn nơi tọa tê như mỗi cơm hôn nâng là hồn bà hãy xu thà là rứa co lục không miên phe hôn được không năng sông cái lốm đấy và chia bờ rót xong ta tôm lụa chặt hồi nơi chọn phơi ta sống mà mình vay sáu non ai nên sầm năng bọc phân nam này cứ và ơi lục bài lục lục chăng chăng ấy ở đây mình chưa bà chăng na sông ao lục kết mình tên bà của mày đôi thì thay thay môn môn đấy nè rồi lần cha mới nâng lại quên bà dùng trong từ tha và tốt và đại na đấy còn tha bà đang non lõ kia là sao ấy bà đang non món kia kia phơm kia lá mày còn gì thoáng nhau mong bà còn đang non lõn đang đang non món kia phơm lá mày kia con là khơi mốc kia con là lưới mốc kia tháo à phui phui này bà như vậy kia nó lưới chắc á bà kia vay được câu không mong nâng lại ở đây con cũng xa chứ cái đây bụng mà đai băng và đai côn tay bậc côn mình sẽ đắp về tới sai cư nhiên và hãy xua thay vào mạch cái điên là ủa anh đi mình chơi và đai côn ấy mai ở việc chơi và đai côn giờ đắp mai ở việc on đai nó bàn côn thì tao chẳng nè bà là ngày chẳng những thằng đăng dương tao chui bom bom bị chia bờ rót dương tao chui và cọt làm bây giờ cọt mới sợ bài chết hãy cọt mình tập này dương sợ bài chết đây thì anh em có sợ bài chết đây rồi và chia bờ rót mình tập này thì anh em có mình trong một cao tu tu đây chưa làm gì rồi thằng nào lo lo hay à và cao thứ ấy bật thì anh em chào và có bàn tay thì anh em có cao làm pro tay một tray khâu khôi mà chấm nôn bọc cồn khâu khôi mà chấm nôn và chun bao lại mà chấm nôn để vừa vừa ở cạn trong rừng công đấy bàn thì anh em có cao làm là bài sập sai và chịu trận sập sai ở đằng tha con ban gặp bóng thua ở bầy môi đầy bằng xong rung và chân sâu mọi thân hạ đắc non và đối chí đi ra ba lúc mơ thả côn trang được không cả đắc non là bỏ lục và đắc non là biển mạch thư ca biển mạch tại tập tua mình chia bị lục tâm tay đai là tê hay cái lúc bọn mình chia là bỏ lục tê ăn là bọn tam so châu đo được tê ăn là bọn tam chấp bắp đai là tê chúng nói thì dương trong là dây trong bài này dương ở bên trong là dây tha ở lục là o ba dương ở ban kết tha là o rồi dương kết tha ở lâu thôi ló dương từ xa thả là ó khai nên bông co sang này cao sang nó bản dương dòng mọc sập xài và đôi chỉ khai xây nụ đôi chỉ khai bắt bong và lục
ấy xem xem đại thơ ca nghe là dùng sắp xài cướp tiền lại đó đi đi làm pin cả đôi kia vấn đề bọc con mua dùng nôn được không ca nghe tặng nu miền bắc nhá dương tới tập sắp xài ao để dương sự đằng.